Таяз ОПНР-ын выль нимъёсты тросгес поттом дыр. Тросгес луоз выль электронной музыка. Куке но вал милям Ижевскмы со столица электронной музыки, куке но 2000-тӥ аръёслэн кутсконаз. Нош али со ичигес ни. Выль кырӟасьёсмы, выль диджейёсмы потыло, выль гуръёсты лэсьтӥсьёс, вот соосты поттыны медӥськом. Озьы ик артистъёсмы, кудъёсыз вуримесьёсы потӥзы вань «Зарни перепечъёсын», вань «Элькуновидениосын», соосын тыршом поттыны. Но таяз луоз тросгес шутэтскон-а, мар-а, амал. Куноос быгатозы лыктыны вазьгес, пуктыны палаткаосты, пукыны, костёр лэсьтыса, шутэтскыны, вераськыны. Но бӧрысь лэсьтӥськом шудонъёс. Футбол, волейбол, может, эшшо но кыӵе ке шудонъёс лэсьтом. Именно бенъёс, бонъёсын вожвылъяськон пичилык лэсьтыны. Али люкаськом командаосты, заявкаосты вайиськом, но одно ик соослы призъёс, кузьымъёс лэсьтом шудэмзы понна. Сцена вылысен соосты данъяса, кузьмалом.